Good morning, viewers. Aji phujir la khobor te ami khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile 2012 laga batch laga IAS officer Nagaland cadre laga hoile kun laga naam Bhagyashree Bhimrao Ji Banayat koina thaka tu tai tu hoile etia Chief Electoral Officer Nagaland laga karne charge loi kena ase koina koa ase. Tai pra Viasan R ke hoile succeed kuri kena May 16 laga din pra hoile Chief Electoral Officer laga charge loise koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke khobor kuri ase. Yate Principal Secretary logote chithi ekta likha hisab te hoile Election Commission of India Rahul Sharma, Joint CEO of Nagaland R Mathang, tahan pra koise ki Banayat laga etu appointment tu hoile Election Commission laga letter dia tu kuntu May 14 te dia piche te hoise koina bi janabole pai ase. Yate etu notun CEO laga juntu contact numbers khan bi tahan pra dina ase, aro contact number specially mobile tu hoile 7906555485 ase. Telephone laga number tu 03702290460. Fax laga tu hoile 03702290460 ase. Chief Electoral Officer laga office tu hoile Accountant General AG Colony Kohima te ase koina bi khobor kuri ase. Nagaland laga Chief Minister Shri Neiphiu Rio pra tu hoile kuntu North East Cricket Development Council laga convener bi ase. Tai pra tu hoile notun establish kurina thaka NECDC laga office juntu Nagaland Cricket Stadium Sobimura te ase, Chumukedima te, tate bini Thursday te hoile juntu hoile inaugurate kurise koina janabole pai ase. Etu inauguration tu hoile juntu closing ceremony aru prize distribution, third NECDC Senior Men Interstate Friendship Cricket Tournament 2025 te etu bi tai pra hoile witness kurise. Kuntu te Meghalaya pra hoile jiti kena Nagaland team ke hoile haraise koina etu bi aman pra janabole pai ase. Manu khan logote kotha kuri thaka homoi te hoile Chief Minister Neiphiu Rio pra tu Nagaland Cricket Association khan ke bi batai dise, iman dangor tournament hoile iman bhal pra organize kura nimite, aru teams khan kuntu participate kurise tahan ke bi hoile sportsmanship aru ekta spirit bhal dikha karne hoile tahan ke bi batai dise. Nagaland laga Deputy Chief Minister Yanthango Patton tu hoile official Indian delegation kuntu tu inaugural mass Pope Leo X4 mane 14 laga tu hoile etu tu Vatican City te May 18 laga din te tai hissa lobole ase koina janabole pai ase. Prime Minister laga office laga hisab tu hoile etu Indian delegation tu Harivansh kuntu Deputy Chairman Rajya Sabha laga ase, tai pra lead kurina jabole ase koina janabole pai ase. Y Patton pra tu hoile Government of India aru Prime Minister Narendra Modi ke laga opor tu hoile bishi mon khushi pa laga koise. Aru Y Patton pra tu hoile hopes aru tai khan laga manu khan laga hoile prayers khan bi tai pra lui jabo koina bi tai pra koise. India aru Pakistan laga majo te etia dangor war khan chuli thaka homoi te kuntu pra hoile Pakistan pra Pahalgam te ekta terror attack kura piche te India khan pra bi hoile Operation Sindoor kura piche te hoile Pakistan laga bishi enika manu khan ke, terrorist khan ke, aru etu opor te taikhan laga hoile yate weapons khan ke hoile bi etu khan ke destroy kura piche te yate Pakistan laga Prime Minister kun laga naam Shehbaz Sharif ase. Etia hoile tai pra tu India logote shanti pra kotha kuribole ready ase koina bi koise. Mane shanti anibole nimite bi kotha kuribole tahan pra ready ase koina koa ase. Aru Kashmir laga issue ke bi hoile, mane Kashmir laga juntu jhamela ase, etu laga opor te bi hoile kotha kuribole tu tahan tu ready ase koina bi etu hoile Pakistan laga Prime Minister Shehbaz Sharif pra khobor kurina thakise. Etu opor te hoile India pra tu eku bi enika khobor dia nai. Hoile bi India pra ki khobor kuribo, etu la aman sabi rukina thakibo. Kile mane Pakistan pra tu samne pra hoile hath tu age barai ase, shanti nimite, hath milabole nimite. Hoile bi India tu kina kuribo, etu le aman pra ahi thaka din te khobor pai jabo koina bi viewers khan ke khobor kuri ase. Dimapur laga DPDB laga meeting tu ijun tu hoile hobole thaka tu etu hoile reschedule hoi kena ase. Aru etu le juntu hoile 26 May 2025 laga din te reschedule hoise koina koa ase. Etu le 11 baji te DC Conference Hall Dimapur te hobole ase koina bi janabole pai ase. Yate sob members khan bi hoile etu mamla opor te dhyan rakhi kena etu meeting tu hoile positively attend kuribole bi tahan ke hoile request ekta kurina ase koina viewers khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.